Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini n wass akini, lǧemɛa, 12 cutamber 2025, anda d-nuɣal srid, direct, acḥal ayakini ur d-nexdim ara direct, nesɛa kra yakini. D-nessali ṣṣut akken iwata. Inwet-iyi-d kan ma yetteffɣen ṣṣut akken iwata di le Top Chat, ma tzemrem ad ɣ-id-tinim awal bac ad nkemmel umbeɛd ɣef temlilit i d-yellan di Wehran gar la JSK akked Muludya n Wehran. Ad iyi-d-tinim awal di le Top Chat, ad ɣ-id-tinim ma yella yetteffɣen ṣṣut akken iwata, neɣ siwlet-d s Viber, ur tettut ara s Viber 07 72 13 4. Inwet-iyi-d ma ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Voilà. Bɣiɣ ad ẓreɣ ṣṣut, ma ulac wamara neqqim ad nhedder kan akka mebla lmeɛna. Non? Yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. Yella kra ucufu, yenna-t, bah. Qqimet-d kan yid-neɣ, ad t-id-nragli, ad nragli kullec, kullec. Ur ẓriɣ ara d acu n uɣbel, ansa d-yettekk, ma d wakini. Xaṭi. Viber, ḥebseɣ-t, OBS Studio, haut-parleur, xaṭi. Donc, normalement, ṣṣut ileḥḥu akken ilaq. En attendant, ad nerju ad d-kecmen wiyiḍ, ad d-kecmen wiyiḍ, balak ad aɣ-id-inin diɣenni ṛṛay-nsen ɣef wayakini. Umbeɛd ad nehder ɣef temlilit akkin la JSK di Wehran i d-texser yiwet tyita qerriḥen. Inwet-iyi-d, tzemrem ad yi-d-tinim di Viber ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Non, ur tezmirem ara. Ad as-suliɣ ṣṣut cwiya. Normalement, c'est bon. Ma tzemrem ad d-tessiwlem. Ma tzemrem ad d-tessiwlem. Ha? Ma tzemrem ad d-tessiwlem. Neɣ ad d-tinim awal. En attendant, ad nexdem le débat ɣef temlilit akini. Inwet-iyi Top Chat. Wala Ɛumer Awdiya kan i d-yuran yiwen wawal. Ur ẓriɣ ara ma tzemrem ad aɣ-id-tinim awal. Azul Brahim, azul Ɛumer, lɛeslama-nwen. 5 sur 5, c'est bon. Et on commence. On commence, on commence. Surfet-iyi ad, umbeɛd, tzemrem, wid yebɣan ad d-ssiwlen, ad d-ssiwlen. Ihi akka, azul, anṣuf yes-wen, wanṣuf yes-went ɣer srid akini n wass akini, cutamber 2025, srid ara d-yawin ɣef temlilit i d-yellan di Wehran gar la JSK akked Lmuludya Wehran, di yiwet temlilit n wass wis rebɛa n tilɣuɣa i texser la JSK, s-qqaren yiwen ugemmuḍ neɣ yiwen n résultat qerriḥen, sin yiswiyen ɣer ulac, sin yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-wwin Awǧan n Wehran akked Buxedda. Awǧan yewwi-t-id di dqiqa 58, yerna-d Buxedda di dqiqa tis 88 sur penalty. D timlilit i d-yellan deg unnar n Milud Adfi n Wehran, tebda ɣef 7 n tmeddit, d timlilit, ṣber kan, a Méticuleux, ilaq ad tṣebreḍ. Ilaq ad tṣebreḍ. Ilaq ad tṣebreḍ. Atan tura, atan, atan. Ilaq ad tṣebreḍ ciṭuḥ, ma fukeɣ-d la présentation, umbeɛd ad ṣebreɣ cwiya, ad d-qeɛdeɣ iman-iw, ad d-fkeɣ akkit le point de situation, umbeɛd ad k-id-sɛeddiɣ, ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ en direct akkenni. Donc, texṣer terbaɛt n la JSK sin yiswiyen ɣer ulac, ur nebni ara fell-as. Lmatch amezwaru d Tilɣuɣa i turar, akken teẓram, turar mliḥ. Melmi kan yebda deg yimir, c'est une régression, au lieu ad taẓ ar zdat, ttuɣalin ɣer deffir. Ttuɣalin ar deffir zdat n Uqbu, ass-agi dɣa, c'est la catastrophe. Dayen ur nwulem ara temliliyin gar JSK akked Wehran. Timlilit tɛedda, ay yeɛnan imfaragen neɣ les arbitres, l'arbitrage, il a été correct. Akken t-nwala nekkni, tura kul yiwen amek yesɛa ṛṛay-is. C'est correct. Donc, l'arbitrage n Buǧemɛa, iɛawen-it-id Ɛebban akked Ariwa, di la VAR, ila Ben Braham akked Fourari. Quatrième arbitre, Belloufa, netta yettabaɛ. Neɣ en cas yeḍra un problème, yezmer ad d-idexxel. Donc, voilà, timlilit, le cadre général deg unnar n Miloud Hadfi, bien sûr, imferrǧen n la JSK ur rzan ara, xaṭer la FAF décide belli les déplacements de supporters ur ten-tsemmeḥ ara l'équipe en déplacement, donc ur ten-tsemmeḥ ara, ḥaca les supporters n Wehran i iḥeḍren timlilit-agi. Llan wid n JSK ma ahat ffren seddaw, xedmen akkenni. Donc, voilà d acu i nezmer ad d-nini. Nekkini ayen walaɣ, les joueurs ur uraren ara mliḥ, men ɣir Bada. Bada, vraiment, yexdem lmeǧhud-is, wiyaḍ akk ils sont effacés. Wiyaḍ axrib i d-ikecmen deg umkan n Budbuz. Wiyaḍ, lketṛa ttṛaṭin, Mesɛudi, Ḥamidi, Laḥmari, kkaten-ten bibɛid akken ad ruḥen ad d-awin abalun. Ttperdin le temps, ṣṣḥab n Wehran, le gardien yettperdi, ma d abih ad tewteḍ s tiri n bibɛid, kkaten ar igenni. Ikkaten abalun, mačči ɣer les bois. Donc, il y a des ratages. Ḥamidi yerraṭi yiwet l'occasion bac ad d-yawi l'égalisation. Malheureusement, yerraṭi-tt. Mesɛudi diɣenni, Laḥmari, vraiment, c'est catastrophique, myuraren la JSK. Ur yessefraḥ ara. D ayen ara iqellqen, bien sûr, Zimbabwe akked les fans akken ma llan. D waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, surfet-iyi kan, win d-issawlen yettraǧu dihna, ad d-iniɣ kan la composition n l'équipe la JSK i d-ikecmen, Ḥadid, Neccaṭ, Ben Ccaɛ, Belɛid, Ḥamidi, Bada, Ṣar, Budbuz, mbeɛd Budbuz, la deuxième mi-temps yekcem-d daxel, akked Meḥyus. Voilà, donc, le topo général amek i d-yella. Tura ad nuɣal anwi i d-yessawlen, ad s-nsel. Azul. Azul. Azul a Dda Muḥ Saɛid. Azul, lɛeslama-k, ur d-tselleḍ ara ɛni? Neɣ cwiya en retard? Ad k-selleɣ akka. Amek twalaḍ le match? Ça va, Dda Muḥ Saɛid, labas ur ken-yuɣ wara? Wallah, ça va, alhamdoulilah. Bon, on a vu le match, bien sûr. Quand il s'agit de la JSK, on doit regarder le match. Ah oui, hein. Pas de ratage. C'est normal, c'est normal, c'est tout à fait normal. Nwala le match. Ihi. D acu ara d-tiniḍ fell-as, ɣef le match? Le match, ad k-d-iniɣ, on est en train de payer ayen ur nexdim ara di la pré-saison. Oui. Les circonstances i deg déroulé. Ur xdimen ara une bonne préparation. A Dda Muḥ Saɛid. Ur xdimen ara une bonne préparation. Ur nexdim ara du tout une préparation digne de ce nom. Bah oui. Bon, quand il s'agit d'une compétition, ad tleɛbeḍ la Ligue des Champions, normalement, la planification ad tili à l'avance. Ad tleɛbeḍ la Champions League, les joueurs mazal ur ssenyan. Mbeɛd ad txedmeḍ la préparation s les jeunes. Mbeɛd, on a vu ass-agi la cohésion ulac urkul, c'est par rapport à tout ça. C'est un tout. Absolument. C'est un tout, Dda Muḥ Saɛid. Ma yella aseggas i iɛeddan avec une équipe moyenne, on a eu la deuxième place, ass-agi s les joueurs-agi i d-iniɣ. Voilà. Parce que tout simplement, parce que ayɣer les équipes irkul xedment un bon Xedment cwiya un bon résultat, quelque part. Tura JSK s anda i truḥ, neɣ anta ara d-tawi, ad as-yewɛer lmatch. D ṣṣeḥ. Yernu en plus, di stade n Tizi Ouzou, ça arrange même les adversaires. Oui, oui. Absolument. Donc, yeɛni, nekkni nuɣal akka belli JSK ur tettawi ara championnat. Et ça dure depuis acḥal, combien d'années? Les supporters i yettxelliṣen u xlaṣ. Absolument. Ttmennin, mais, Wallah, nekkni i yettxelliṣen u xlaṣ. Absolument. C'est malheureux. C'est malheureux. Ula nniqal sferḥen-aɣ, le premier match-nni i xedmen, ula nniqal, nniɣ-as sferḥen-aɣ cwiya, nwala-ten xas c'est un match nul, mais quand même, uqmen, uraren, xedmen. A Dda Muḥ Saɛid, ur tettu ara belli tleɛbeḍ mɛa Ben Aknoun. Oui, oui, d ṣṣeḥ, mais quand même. Ama, les prétendants, muqel, ad k-d-iniɣ ḥaǧa. Les prétendants au titre, irkul mɛa Ben Aknoun, ils vont avoir les 3 points. Oui. Parce que c'est vrai. D'ailleurs, déjà, mɛa Ben Aknoun, on a perdu 2 points, bêtement. Absolument. À domicile, nkemmel 2 points, ass-agi c'est la cata, ass-agi c'est le bouquet. Ass-agi c'est le bouquet. Absolument. Donc, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, on espère rien du tout, ma niwi la troisième place yelha. Oh, ce n'est pas avec ce groupe que tu vas jouer la Champions. Ruḥ ad twaliḍ amek i thegga iman-is L'Ahli, Taraji. Tout a été planifié à l'avance. Ils ont rien laissé au hasard. Donc, ulac ṭṭmeɛ diɣen i la Ligue des Champions. La, ulac ṭṭmeɛ, la, nniɣ-ak ma niwi-d la troisième place telha. Oui, oui. Ad k-qqareɣ aseggas-agi xedmen tous les moyens. Les équipes akk ils ont recruté. Oui. Nekkni, la cohésion, pour qu'elle vienne, la cohésion, ilaq ad nerǧu ama d la trêve hivernale. Créer un groupe, la cohésion et tout. Parce que la Turquie, on n'a rien travaillé. Absolument. Là, c'est dommage. Ça doit être, ma truḥeḍ en Turquie, a Dda Muḥ Saɛid, txedmeḍ un stage, ilaq Nutni mazal ur d-recrutin ara, tout le monde est présent. Mačči nekkni, yekfa stage, les joueurs mazal ur snyan ara. Ça se passe pas comme ça dans d'autres clubs. Il fallait cibler. Dommage. Toujours est-il, c'est les supporters, msakit. Oui. Akka. D ayen i yellan. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Restons optimistes u xlaṣ. Voilà, inchallah, inchallah. Merci, restons optimistes. Et voilà, et bonne soirée. Eh ben, tanemmirt-ik. Aya, ɛla xir. Slama. Ṣaḥa. Slama. Surfet-iyi kan, walaɣ cwiya la connexion-inu dakini ẓẓayet, même au niveau de la diffusion, ttilin-d akka kra iɣeblan. Ẓriɣ arma yebɣa wabɛaḍ ad d-yessiwel, aql-aɣ srid. Win yebɣan ad d-yessiwel, ma yebɣa ad d-yini kra, ur ẓriɣ ara ma tettkaptim-d les images, xaṭer cwiya ddeɛwa au plan technique, c'est la connexion, plus amikru-nni yeɛya cwiya. Amikru-yagi-inu aṭas i yexdem, yexdem kter 10 snin. Voilà, ça fait du temps, asmi bdiɣ Kabylie News Télévision, u diɣenni Bouzguane News, asmi i ttkubriɣ la région de Bouzguane, s umikru-yagi-ni, yebda iɛeggu. Neḍmeɛ balak ad d-nawi amikru nniḍen, nettraǧu, nettraǧu ma d-yekcem kra, ma yeɣli-d kra, ma yeɣli-d kra, amikru nniḍen, i s nezmer ad awen-id-nsawi, awen-id-nsawi akka isallen akken yettlaqa. Ma tura, maɛlic, ad nettṭebbiɛ akka ciṭuḥ en attendant, ṣebṛewt-aɣ kan, d acu kan, tezmer à tout moment ad teḥbes la connexion, yeɛni ur wen-t-id-iniɣ ɛinani. Ttawil n Viber, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini, srid, ma tebɣam ad d-tessiwlem, Aql-aɣ srid, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Ma tebɣam ad tessiwlem, voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Oui, vraiment. Donc, en attendant, ad awen-id-awiɣ kan isallen yeɛnan ass-akini, la journée-akini. Donc, la journée-akini, donc, anda texṣer terbaɛt n yiswiyen ɣer ulac. Llant-d tlata temliliyin ass-akini. Donc, Ben Ɛeknun i irebḥen 1 yiswi ɣer ulac zdat Paradou. L'Olympique n Buqbu texṣer 1 yiswi ɣer ulac zdat Lmuludya n Lezzayer, JSK 2 yiswiyen ɣer ulac. Iḍelli llant-d snat temliliyin, match nul nettat akked MB Rwisat, Mustaqbel Rwisat i s-qqaren, mačči Baladiyat Rwisat, l'avenir de la commune de Rwisat. Sṭif terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Voilà, ma d le classement akken t-id nwala, ad nseyyi ad t-nini, le classement pour le moment. Non, non, mačči da. Le classement, le classement ar wanda yewweḍ, ar wanda tewweḍ surtout, diɣenni, la JSK. Bɣan ad isiwel, asawaḍ ɣur-wen. Ẓriɣ, bon, llan wid ur nwan ara, ur bnan ara diɣenni ɣef le direct akini. Donc, le classement, c'est MB Rwisat. Voilà. MB Rwisat attan deg umkan amezwaru. Surfet-iyi kan ad ssaliɣ le classement, ttselliɣ ad ssaliɣ le classement, je n'arrive pas. Voilà, le classement, voilà, ata dakini. MB Rwisat tesɛa 7 tneqqiḍin, attan f tqacuct n tilɣuɣa, nettat d l'Olympique Buqbu, 7 tneqqiḍin. Lmuludya Wehran, grâce à la victoire akini ass-agi zdat n JSK, attan deg umkan ula d nettat. Umbeɛd tebɛed CSC tneqqiḍin, l'USM Xencla 5 tneqqiḍin, l'USM Mustɣanem, l'MCA 4 tneqqiḍin, u tesɛa match en retard. L'USMA diɣen tesɛa match en retard, tesɛa 4 tneqqiḍin, CRB 4 tneqqiḍin avec un match en retard. Ben Ɛeknun tesɛa 4 tneqqiḍin, 4 tneqqiḍin. La JSK attan deg umkan wis 13, deg umkan wis 13, s snat, turar tlata temliliyin. Tesɛa yiwet n match en retard. Cclef diɣen tesɛa tlata tneqqiḍin. Tesɛa yiwet tneqqiḍt, turar tlata temliliyin. Paradou i yuraren rebɛa temliliyin, attan deg umkan wis 15 s yiwet tneqqiḍt. Lbeyyeḍ attan deg umkan wis 16 s yiwet tneqqiḍt, turar tlata temliliyin. La JSK, retard, ma terbeḥ-it contre l'USMA, ma terbeḥ-it plus ou moins ad d-tali arma d amkan wis 5 akked Sṭif. D acu, Sṭif turar rebɛa temliliyin. Ih, rebɛa temliliyin. MB Rwisat, Olympique Aqbu, MCO, CSC akked Sṭif urarent rebɛa temliliyin. Voilà. Donc, voilà, d acu yezmer classement. Donc, la JSK attan deg umkan wis 13. Ah, c'est inquiétant. Ur neẓra tura d acu ara d-yini Zimbabwe, mais wagi yezɛef, yetqelleq, nwala-t deg winat, la télévision, Xedmen-as-id un zoom akkenni, nwala-t belli ur yekkunṭ ara ɣer piston-ines. Ixdem-d akkenni une expression am akken ur s-yeɛǧib ara akk, am akken yenna-as, ah, sderwcen. C'est malheureux. Bien sûr, les supporters msakit-nneɣ i d-yessawlen uqbel. Les supporters ttazzalen, ḍemɛen la JSK aseggas-agi, surtout tesɛa l'occasion ad turar la Ligue des Champions. Ḍemɛen ad texdem un bon résultat deg winnat, akkagi, di ama les huitièmes, les quarts, neɣ les demi-finales au moins. Malheureusement, akka d-yettbin belli lḥala ur tessefraḥ ara. Ma akkagi, ayen uqrib ad uraren match amezwaru-nsen, ad nuɣal ɣur-s akka azekka neɣ slazekka, ad d-nawi fell-as ɣef le match JSK. Donc, acu ad d-nini, c'est inquiétant, la Coupe d'Afrique, surfet-iyi, surfet-iyi, la Coupe d'Afrique, la Ligue des Champions, la Ligue des Champions, surfet-iyi. La Ligue des Champions africaine, yeḍra le tirage au sort le 9 août, ɣef 11, di Dar es Salaam, la Tanzanie. 120 trebbuyaɛ ara d-yekkin tilɣuɣa-agi, la Ligue des Champions. U donc, 62 trebbuyaɛ ara d-yekkin en Ligue des Champions, gar akk la JSK, 58 l'USMA akked CRB. Le tour préliminaire ad yili le 19 et 28 septembre. Wagi le tour préliminaire anda ara d-, le 19 et 28 septembre. Voilà. Ma tqualifie la JSK, ma tqualifie, ad turar le deuxième tour ara d-yilin di Tubeṛ, di octobre. Ad turar contre Bibiani Gold Star Football Club n Ghana, donc Gold Star Nord-Ouest du Ghana, 198, donc, melmi d-tennulfa, meɛna teǧhed, teǧhed, d tamurt, le Ghana, anda tettekki Hearts of OAK, OAK, akka s-qqaren, d trebbuyaɛ meɛrufit, daɣen, deg winat, meɛrufit di le championnat. Ur ẓriɣ ara ma tsellem-iyi-d neɣ teḥbes la vidéo, neɣ ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. Lmuhim, ttseǧǧileɣ l'émission, xas tkupi, xas tkupi l'émission, Azul. A Dda Muḥend, asalamu, ça va, kawara, labas? Ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Allô? Ça va, labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek twalaḍ lmatch ass-akini, d acu ara d-tiniḍ? U d acu i d la conclusion-inek? Wala, tewhem, jusqu'à aseggas-agi, lewhayem. Wallah. Mačči akk Muludya, c'est une meilleure équipe, normalement, c'est des bons joueurs jusqu'à aseggas-agi. Xaf i d-yettini tugad yelhan, mais ẓer akken tugad yelhan cwiya, ça va quand même. Ih, akka, ssumɛa, 2-0 lewhayem. Ma twaliḍ la renommée, les joueurs, et cetera, d acu heddren fell-asen, ad s-tiniḍ tarbaɛt n JSK, elle est bien. Les joueurs, lhan les joueurs. Aṭas n wid i d-wwin, normalement, d lɛali-tt, mais ruḥ keččini ḥerrek-itt. C'est ça le problème.